بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Сахьихул Адабил Исламия, бусулба динера бух болу гӀиллакхаш аьлла жайни тӀера 11-гӀа дарс ду вай. Вай сойччера кхидӀа Ӏуьйранна самаваларан гӀиллакхаш аьлла жайна долийра вай. Цу юкъахь хьахийна диъ хӀума дара. Церах хьалхардерг Ӏуьйранна самаваьлча деш долу доӀа. Цунах далийна долчу хьадисан юкъахьа буьйсанна дӀавуьжуш деш долу доӀа, юха самаваьлча деш долу доӀа, и шиъ дара-кх цу хьадиса юкъахь хьахийна. ТӀаккха и дӀавуьжуш деш долчу доӀанах дерг дуьйцуш дара вай, цунаха цу гонахьа дерг билгалдаьккхира вай. ТӀаккха хьадисана цхьа жимма юхадуьйлу, цу хьадисера кхин цхьаъ билгалдаккха дезарг, кхунах цкъа тӀехдовлий билгалдийр ду вай. Иза хьадисехь элира, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара: «إذا أخذ مضجعه من الليل», ша дӀавижа буьйсанна меттаваьлча, «وضع يده تحت خده», шен куьг бесни буха дуьллий, иштта дӀавижара иза аьлла. Ткъа муьлха куьг ду иза, я муьлха бесни буха дуьллуш ду иза, ца хьахийна кхузахь. Ткъа иза хьаха цхьана кхечхьана дина, иза муьлха куьг ду, муьлха бесни буха дуьллуш а ду. Иза хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцучу хенахь, Муснад Ахьмад чохь, 23286-гӀа лоьмарца билгалдо: «وضع يده اليمنى», шен аьтту куьг диллара цо, «تحت خده اليمنى», шен аьтту бесни буха аьлла. ХӀинца къеггина билгалдели вайна, муьлха куьг ду, муьлха бесни буха дуьллуш ду. ТӀаккха цуьнца царна билгалдолуш вайна, муьлха агӀонна тӀе дӀавуьжуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьтту куьг, аьтту бесни буха дуьллуш делахь, аьтту агӀонна тӀе дӀавижина хила везаш ву-кх. Иза ма кхечхьана кхин дика билгалдаьккхина ду, делахь кхузахула, кху хьадисехула билгалдолу-кх вайна иза. Дика ду. Ша дӀавижар цкъа кеп йийцале хьалха, хӀокху хӀинца хӀара вай билгалдинчух дерг аьлча. Кхуза хьадисехьа, вайн ма-гарра хьадиса Бухари чуьра ду. Кхуза вайн ма-гарра шен куьг бесни буха диллар аьлла бен дац. ТӀаккха кхузахь муьлхха а шен-шен кепара кхета тарло-кх иза. Я муьлххачо шена луъу агӀор кхеттина, цхьа агӀо кхузахь йийцича, хӀан-хӀа, и иштта дац аьлла, хьуна кху хьадисера схьаэцна, тӀетовжийла, тӀетовжа хӀума а ца карадо-кх. Шен куьг бесни буха диллар бохий цо, тӀаккха аьрру куьг аьрру бесни буха диллина дӀа а вижина, цо аьлла тарло, куьг бесни буха диллар боху хьадисо, ас куьг бесни буха диллина-кх, хьо стенна реза вац аьлла. Я бӀостанехьа а даийтина, аьтту куьг аьрру бесни буха диллина ала а тарло, аьрру агӀор дӀа а вижина, изза. Иштта аьтту агӀор дӀа а вижина, бӀостанехьа схьадаийтина, аьрру куьг аьтту бесни буха диллина ала тарло. ХӀинца хӀара кхо-йиъ агӀо, масала, виъ стаг дӀахӀоттийна. Оцу виъаммо хӀара йиъ агӀо кхузахь лелийча, цхьаьнгахьа ала хӀума ца хуьлу-кх кху хьадисан тӀе тевжина. Хьовсалаш, масала, хьалхардерг, аьтту агӀонна тӀе дӀа а вижина, шен аьтту куьг аьтту бесни буха диллий цо. Цхьаъ иштта дӀавижий. ШолгӀа верг хьадисехьа, масала, цо боху, хьадисехьа, шен куьг бесни буха диллина боху, тӀаккха суна иштта аьтту агӀо атта ду, аьлла, иштта дӀавижий цхьаъ. Ва шолгӀа верг хьадисехь куьг бесни буха диллар ма бохий, тӀаккха со куьг бесни буха диллина ву-кх аьлла, аьрру агӀо дӀа а вижина, шен аьрру куьг аьрру бесни буха диллина дӀавижий иза. КхоалгӀа волчо, хӀан-хӀа, шена иштта атта ду аьлла, аьтту агӀонна тӀе дӀа а вижина, делахь шен бесни буха бӀостанехьа даийтина, шен аьрру куьг буха диллина дӀавижий иза. Хьадисехь бесни буха куьг диллина ма бохий, ас бесни буха куьг диллина-кх аьлла. Важа виъалгӀа верг аьрру агӀо тӀе а вижина, делахь шен бесни буха аьтту куьг бӀостанехьа схьадаийтина, и буха диллина дӀавижий иза. ХӀинца хӀокху виъанна тӀетовжа агӀо ца карабо кху хьадисехь. ХӀоккхахь бесни буха куьг диллина боху, ай, виъ ву-кх хӀинца бесни буха куьг диллина. Ткъа хӀора шена атта долчу агӀор кхетта-кх цу хьадисах. ХӀокхунна иштта атта ду, вукхунна вуьшта атта ду, шен-шена атта агӀо схьаэцна эр ду-кх вай. Шен-шена атта агӀо схьаэцна-кх хӀораммо цу хьадисах. Ткъа долуш дерг я хила дезарг, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг и цхьаъ бен ма дац, я нийса дерг и цхьаъ бен хуьлийла ма дац. ТӀаккха мичара къаьста вайна и нийса дерг, и долуш дерг, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса цо лелийнарг мичара билгал долу вайна, я мичара билгал дала деза вайна иза? Цуьнах дерг вайна догӀугахь цхьана кхечу хьадисехь карий. ХӀара хьадис кхечу хьана дийцинчехь карий вайна цуьнах дерг. ХӀокху хьадисехь, хӀара Бухари чуьра доллушехь, хӀинца масала тӀетевжаш волу, и вай масална валийна волу виъ вай схьалаьцча, цу виъ аммо уггар лакхара долу, уггар лакхара даржера хьадис дац, Бухари чохь дерг ду. ТӀаккха Бухари чуьра хьадисехь дац-кх иштта билгалдаьккхина. Муьлха бесне ю иза, я муьлха куьг ду иза, билгалдаьккхина дац-кх тӀаккха. Ас бесне бух куьг диллина-кх, аьлла тарло-кх и вай масална валийна виъанге. Делахь вайна Муснад Ахьмад чохь далийначу хьадисехь къеггина билгалдолу и аьтту куьг хилар, аьтту бесне бух диллинарг. ХӀинца дерриге къовсам хӀокхахь дӀахеда. КхидӀа хӀокхахь аса висина кхаанний, хӀинца вай масална валийна волу виъаннах цхьанний шен тӀетовжийла карий, вукху кхаанний кхин дакъа мел дац, кхин далла хӀума а дац. ХӀинца билггал долу хьуна. И аьрру бесне яций, иза аьтту куьг аьрру бесне бух дуьллуш даций, я аьрру куьг аьтту бесне бух дуьллуш даций, мелхо иза аьтту бесне бух дуьллуш аьтту куьг дуй, билггал долу хьуна. Къеггина. Иштта хӀуманаш ду хийла цу Ӏилмангахьа болчу къовсамаш юкъахь лелаш дерш. ХӀара хӀокху нисделлачера вай тидам тӀебахийта масал дар далош. Кхечу даршкахь я хьадисаш доьшуш хила долу вай даршкахьа вай билгал даккха хазам дацара хӀорш. Вайн юха а нисделча, юха а калдоккху вай иза. Цундела хила безаш болу некъ муха бу? Ӏилман некъ. Цхьа хӀумангахьа, цхьа хӀума билгалдоккхучу хенахь, кху хӀуманна, кхунах хьакхаделла долу, кху гонахьа долу, кху хьокъехь деана долу дерриге, масала, хӀара хӀума иштта ду я вуьшта ду, хӀара я мигир ду, я мигир дац аьлла цхьаъ билгалдоккхуш вуй хьо, цхьана хьадисера схьа а эцна, я цхьана аятера схьа а эцна. ХӀан, хьажахь, хӀокху аятехь иштта ма боху, хӀара хӀума иштта хилла-кх тӀаккха, ала сиха вала везаш вац. Я хӀокху хьадисехь иштта ма боху, хӀара хӀума иштта хилла-кх тӀаккха аьлла сацам бан сиха вала везаш вац. Хила дезарг хӀун ду? Цхьана аятехь я цхьана хьадисехь билгалдина ца хуьлу и дерриге а. Хьо тӀекхаччалц гуттар а хӀокху жайни чохь долуш, цхьана гуттар а кхечу жайни чохь хилла цхьа кхин хьадис хуьлий, я Къуръан чохь цхьана догӀу кхечу хьана деана цхьа аят хуьлий, цхьа кхин дерг хуьлу кху гонахьа, кхунах хьакхалуш, кхунах хӀоьттина. ТӀаккха нийса хьукма цунах схьадаккха, хӀара хӀума иштта ду я иштта дац аьлла, нийса сацам бан хила дезаш дерг хӀун ду? И нийса сацам хьан ца хуьлу, ахь цхьана аяте хьаьжжина, цхьана хьадисе хьаьжжина и сацам ахь бича. Вай далийначу масалах кхийтирий? ХӀокху меттехьа: «وضع يده تحت خده», шен куьг бесни бух диллар цо. ХӀинца вай масална валийна волу оцу виъанге аьлла ца ло, куьг бесни бух диллар боху, ас куьг бесни бух диллина аьлла, аьрру агӀо дӀа а вижина. Аьрру куьг аьрру бесни бух диллина аьлла ца ло цуьнга иза. Иштта иза ма алло, аьтту агӀо вижина шен аьрру куьг аьтту бесни бух диллинчуьнга. Иза ма алло, аьрру агӀо вижина шен аьтту куьг аьрру бесни бух диллинчуьнга. Массаьрга аьлла ца ло иза. Куьг бесни бух диллар боху, ас диллина куьг бесни бух. А нийса хуьлий иза? Ца хуьлу. Суннатехь хуьлий? Ца хуьлу. Пайхамар лелийнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хуьлий? Ца хуьлу. А мичара билгалдолу вайн тӀаккха и нийса дерг, и суннатехь дерг, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса лелийнарг? Вайн и билгалдолу кху хьокъехь долу дерриге хьадисашах вай цкъа чекхдевлча, тӀаккха билгалдолу вайн иза. Цундела хила дезаш дерг хӀун ду? Муьлхха цхьана аят ги хьуна, цхьа хӀума девзи хьуна цу аятера. Цхьа хьадис тӀе хӀоттавели хьо, цхьа хӀума кхийти хьуна цу хьадисах. ХӀара хӀума иштта ма хилла тӀаккха, я хӀара иштта мегаш ма дац, я хӀара мегаш ма ду, я хӀара иштта хила ма деза, я вуьшта хила ма деза аьлла, айхьа цкъа сацам бале хьалха, айхьа цкъа сацам бале хьалха. Хьо мутаӀелим валахь, ахьа таллам бан безаш бу. Хьо мутаӀелим вацахь, ахьа тӀаккха и мутаӀелим волчу дила дезаш ду и хаттар. Ӏилманга дила дезаш ду и хаттар. Хатта дезаш ду, хӀокху хьадисехь иштта боху, тӀаккха хӀара иштта лело дезаш хӀума дуй хӀара? Иштта нийса кхетий кхунах? Кхин кху хьокъехь хӀума дац дезаш аьлла хеттара аса аьлла, цунах дерг хьажа везаш ву. Ткъа мутаӀелим валахь, тӀаккха таллам бан безаш бу. ХӀокхунах цхьа сацам бале хьалха. Таллам хӀун бу беш болу? Масала, хӀокху вайн нисделларг хуьлийла иза, я иштта кхунах тера кхин муьлххачу хӀуманна тӀехь а. Хьадисо, аято цхьа хӀума, хӀара иштта ду аьлла, цхьаъ билгалдели хьуна, кхийти хьуна, цхьана аятера, хьадисера хези хьуна, я ги хьуна, дийши ахь. ХӀара-м иштта дан дезаш ма ду, догахь хьадис ма ду аьлла, и сацам айхьа бале хьалха, хӀокху хьокъехь мел долу, цу гонахьа долу, цунах хьакхалуш долу, и хьакхош долу, хӀара хӀума хьакхош долу дерриге аят а, хьадис а вовшах а тухий цкъа дуьххьара. ТӀаккха аяташ бух болуш доцуш аьлла хила ца хуьлу, хьадисаш сехьаваьлча, цу юкъахь бух болуш дерг, бух боцуш дерг къасто ахь. Бух боцуш дерш юьстах доху ахь, хӀунда аьлча уьш далилан мегаш дац вайна. ТӀаккха бух болуш долу хьадисаший, аяташий дисехьа. ХӀинца хӀорш чучча дохуьйту ахь. Ӏилман бакъонашца. Ӏелам нахоша чучу муха дахийтина а хьожуш, Ӏелам нахо хьокъехь хӀун боху а хьожуш. ХӀара чучу дахийтар юха а хила дезаш дац. ХӀара хьайн кхетамца, хьайна хетарца, хьайн кхетамца, хьайн хетарца хила дезаш дац хӀара чучу дахийтар а. ХӀинца хьовсалаш, хӀинца вай хӀинца хӀокху вай дуьйцуш долчунна, вай хӀинцехь, тӀехь масал даладо. Кхин цхьа масал, и чучу дахийтар, и хьайн кхетамца хила дезаш ца хиларна тӀе кхин а дика масал даладо вай. ХӀинца тахана сайна нисделлачуьнца. ХӀара чучу дахийтар а, хӀокхахь масала, аятехь цхьаъ боху, догахь хьадисехь кхин боху. ХӀара шиъ дуьхь-дуьхьал догӀуш ду хьуна схьагуш дерг. Амма хила йиш яц и дуьхь-дуьхьал догӀуш, хаа дезаш ду хьуна. Дуьхь-дуьхьал догӀуш хила йиш яц, хӀунда аьлча Делан шарӀ ду, аятехь дуьйцург, хьадисехь дуьйцург, цхьана Дала доссийна ду, цхьана Делера хаамца деана ду. ХӀорш дуьхь-дуьхьал хила йиш йолуш дац. ТӀаккха дуьхь-дуьхьал берг хьан кхетам бу-кх. Хьан нийса цхьана хӀуманна тӀекхуьуш вац-кх. Хьан Ӏилма тӀе ца тоьа-кх хьуна, хӀара дӀанисдан. Вай масал далош ма-хиллара, кубикаш дӀанисъян, и нийса муьлхарг нисъян еза. Иза ца хаьа-кх хьуна, хӀокху йилла езаш йолу кубик нийса муьлхарг ю, ца девза-кх хьуна. Аятах, хьадисах доьзна дац, уьш дуьхь-дуьхьал догӀуш хила йиш йолуш дац. Хьан ойла кхоллаяла ца еза, хӀорш хӀокхахь иштта боху, догахь вуьшта боху, хӀорш дуьхь-дуьхьал ма ду тӀаккха аьлла. ХӀорш дуьхь-дуьхьал догӀуш ма тардало суна. Я суна хӀорш дуьхь-дуьхьал догӀучуьра дӀанисдан ма ца хаьа аьлла хила деза хьан ойла а. Хьан кхоллалуш йолу ойла а иштта хила еза хьан. Дуьхь-дуьхьал догӀуш ма ду хӀорш аьлла хила ца еза. Дуьхь-дуьхьал дан йиш яц, и кхета дезаш ду хьуна. Цхьа а аят, хьадис, цкъа а дуьхь-дуьхьал дан йиш яц. ХӀунда аьлча цхьана Делера доьссина и аят, и хьадис а, цу Делера хаамца цхьа шарӀ и долун дела. ТӀаккха хӀинца ахь кху ахь хьокъехь дерриге вовшах тоьхча, тӀаккха дӀанисло хьан. Кху хьокъехь долу аят далахь, дацахь, хьадисаш юкъара, вовшах тоьхначарна юкъахь бух боцуш хьадис далахь, иза юкъара ара а даьккхина, хӀинца дисина долу хьадисаш, хӀун боху хӀокху дерриге хьадисаш ю хьо хьаьжча, тӀаккха билгалдолу хьуна. Масала, хӀинца хӀокху хьадисах дерг толлучу хенахь, хӀара вай дийцинчу хьадисах дерг толлучу хенахь, Бухари ва Муслим, тӀаккха кхин мича ду и хьадис дийцина, бес-бесара жайнаш чохь дукха хӀара хьадис далийна. Бухари чохь масийттаза, Сунан Аби Дауд чохь, Сунан Тирмизи чохь, Ибн Маджахьа, имам Даримис, Муснад Ахьмад чохь, шен имам Ахьмад. Ас дерриге чухула чекхволучу хенахь, цхьана Муснад Ахьмад чохь бен ца карий суна хӀара аьтту куьг, аьтту белшаш бух, аьтту бесни бух дилар бохуш дерг. Вуьшта билггал хууш, девзаш ду вайн массарна, аьтту куьг дуй, аьтту бесни бух дуьллуш дерг. Делахь хӀара хӀинца вай цхьа дарс деш хилча, цхьана хьадис тӀера, и хьадис мичара ду, и билггал дан деза-кх. И билггал дан, хӀара хьалохуш хьожучу хенахь, хӀокхунах чекхволучу хенахь, Бухари чохь масийттаза хӀара далийна доллушехь, цунах дерг хӀума ца карадо суна. Муслим чохь а иштта ца карадо кхунах цхьа а хӀума. ТӀаккха аьлча Муслим чохь далийна дацара хӀокху кепаца. Аби Дауд чохь ца карадо, Сунан Аби Дауд чохь. Сунан Тирмизи чохь ца карадо, Сунан Ибн Маджах чохь ца карадо, Муснад Дарими чохь ца карадо, Муснад Ахьмад. Цу чохь карадо-кх суна хӀара. Кхетий, ас дерриге жайнаш чуьра ахь кху хьокъехь дерг вовшах тоьхча, цхьанхьа хуьлу иза билгалдаьккхина. Иштта билгалдаьккхина йоцучу меттиг хуьлу, цуьнан тӀаккха шен кхин некъаш хуьлу уьш, цунах тера масал нисделчхьана дуьйцур ду вай. Амма дукха хьолахь, хӀара хӀокхахь билгалдаьккхина доцуш долу хӀума догахь цхьанхьа кхечхьана билгалдаьккхина хуьлу иза. ТӀаккха хьо деккъа хӀокху цхьана хьадисе хьаьжжина, хьо цхьа хьукм дан воьлча, я сацам бан воьлча, хӀара хӀума иштта ду аьлла хьо сацам бан воьлча, хьан дукха хьолахь гӀалат нисло. ХӀунда аьлча догахь билгалдаьккхинарг хьуна девзаш ца хуьлу. Я догахь билгалдаьккхинчун бӀостанехьа нисло и ахь бина болу сацам. И ду дукха вайна нислуш долу хӀума. Вай тохара академи дешар юкъахь масийттаза нисделла вайна. Цхьацца хӀума билгалдечу хенахь, кху тайпа дерг вай дуьйцуш, довзуьйтуш. ХӀара деккъа аят-хьадисехь хилла чекхдолуш дац. ХӀара Ӏелам стеган къамелаца иштта лело езаш йолу бакъо ю. Шун дагадагӀахь, я цу дешар юкъахь волчун, вай я кхоалгӀа, я диъалгӀа чекхдаьлла долу Кашфу Шубухат олуш долу жайна доьшучу хенахь, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаби бехказло ялар ца ялар хьокъехь дерг, цунах дерг билгалдоккхучу хенахь, вай дийцира-кх кху тайпа долу къамел. Иштта иза цу Ӏелам стеган, муьлхха Ӏелам стеган къамелаца ду ахь иштта билгалдаккха дезаш. Кашфу Шубухат чохь Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба бехказло ца луш санна кхета вайна. Метте хьовсал, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бехказло яц бах. Къеггина дешнашца хьан ма бах цо. Ла юъзару, бехказло лур яц. Иштта къеггина дешнашца хьан ма бах. ХӀинца хӀара а талла деза. Теллича вайна гира-кх тӀаккха хӀун хуьлу цигахь. Хьуна тӀехьаьжча-м, тӀехула тӀехьаьжча-м, хӀокхахь-м хӀун талла деза, хӀара къеггина ду аьлла, хьуна хетар долуш оццул къеггина схьа аьлла ду, ла юъзару, бехказло хир яц, лур яц аьлла. Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб. ТӀаккха вай дӀателлича, бахий цо бакъал бехказло лур яц. Ванах, цул а чӀогӀа и бехказло луш стаг ва вуй теша аьлла хьал тӀе ваккха хьо, ахь теллича тӀаккха. Кхетий, и ду и Ӏилма. Хьо дуьххьара тӀехӀоттавелларг, я хьайн дегӀан лааман дезарг схьалаьцна, хӀо меттигахь хӀара иштта ду аьлла, и дац байракх айбеш дезаш дерг. Мелхо Ӏилманца иза чучча дахийта дезаш ду. Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб Кашфу шубухӀат чохь бӀаьрказло лур яц боху. Саласату усул жайна хьаэцча, цу тӀехь мушрик, кафир ву. Масала, и цхьацца Ӏибадаташ, Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, уьш Дела воцчунна динарг мушрик, кафир ву иза боху. ТӀаккха догахь кхечахьана вай хьовсуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ меттиг карайо вайн, дукха чӀогӀа цо и бӀаьрказло луш. Дукха чӀогӀа луш. Дукха къеггина долуш цуьнан къамел, и бӀаьрказло хилар хьокъехь. Вай цигахь дех билгалдаьккхира цунах. Вай масаллина дуьйцу иза. Иштта Ӏилманстеган къамелаца ду и хӀума лардан дезаш. ХӀокху цхьана жайнахь цо бохуш дерг, хӀара хӀума иштта боху кхо аьлла. Цунах сацам бале хьалха. Цунах сацам бале хьалха, цо кхечахьана шен вукху жайнаш чохь хӀун боху? Кху хьокъехь хӀун аьлла цо массанхьа а? Уьш вовшах а тоьхна, хӀара къамел чучча дахийта дезаш ду. ТӀаккха кхета хьо нийса кхо хӀун боху. И бӀаьрказло яц бохучух кхунна лууш дерг хӀун ду? А и бӀаьрказло ялар ца ялар, кхунна нийса болу некъ муьлхарг бу, кхунна хьокъехь? Луш ву иза боккъал, я и бӀаьрказло луш вац иза? ХӀоккхахь бӀаьрказло дукха чӀогӀа цо луш хилар къеггина ду, а догахь цо и бӀаьрказло луш ца хилар къеггина ду. ТӀаккха ванах, дуьхь-дуьхьал къамел дала, шен шалха къамелаш дала, аццул хьераваьлла волахь, цуьнан Ӏелам стаг ма ца хуьлу тӀаккха. Ӏелам стаг цу тайпа дерг дан йиш ю, ала йиш ма яц, олийла ма дац. Аццул кхин ша хӀун дуьйцу а хууш вацахь, цуьнгара, цуьнан цхьа жайна деша хьакъ ма ца хуьлу, цуьнгара цхьа хӀун Ӏилма оьцур ду? ТӀаккха шалхонца юьйцуш вац-кх иза. Билггал. Я шен къамелан дуьхь-дуьхьал ша-шен дуьхь-дуьхьал къамел дойла, яц цо, билггал. ТӀаккха дерг а Ӏилманца хӀара дӀанисда дезаш ду. ДӀа муха нисдо? Логахь дуьйцург бӀаьрказло луш хилар ца хилар аьлча, бӀаьрказло луш ву, хӀоккхахь бӀаьрказло яц бохуш дерг, и шен хьуджат хӀоттийначул тӀаьхьа, шен дан дезарг билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, я шен цу хьокъехь болу бехкамаш, я дуьхьалонаш, цаьрца дуста а дустуш, и бӀаьрказло, и хьолаш чекхдевллачул тӀаьхьа, бӀаьрказло ца хилар ду цо хӀоккхахь дуьйцуш дерг. И кхета хьуна къеггина. ХӀара мутлакъ я мукъаййад вуьшта кхин бакъонашка вай хьаьвсича, хӀара цхьа хӀума билгал ца доккхуш, иштта хецна дӀааьлларг, догахь цхьана хӀуманца къеггина билгалдаьккхинарг. ХӀара шиъ вовшийн тӀе дуьгу ахь. ХӀара хӀоккхахь къеггина билгалдаьккхина, и бӀаьрказло цо хьуджат хӀоттийначул тӀаьхьа а бен такфир деш ца хилар догахь билгалдаьккхина, а хӀоккхахь билгал ца доккхуш аьлла, и такфир дина хӀоккхахь билгал ца доккхуш. ТӀаккха билгал ца доккхуш дина долу такфир, и доцучун тӀе хьуш ду, догахь билгалдаьккхинчун тӀе. Билгалдаьккхича бен ца до бохуш долу къамел дуй, цу тӀе дуьгуш ду. ТӀаккха хӀара шиъ цхьана тоьшна кхузахь дуьйцург иза ду цо, делахь кхузахь доцца аьлла цо. Кафир ву иза, масала, дӀааьлла цо, догахь хьуджат хӀоттийча, тӀаккха кафир ву иза аьлла. ТӀаккха цо дуьйцург хьуджат хӀоттийча кафир ву бохург ду хӀоккхахь дуьйцург. ХӀокху доцца аьлла цо иза. Амма догахь такъйид дина цо, билгалдаьккхина цо, и кафир маца хуьлу, стенца доьзна хуьлу иза. Цуьнан хьуджат хӀоттийча хуьлуш хилар иза. ТӀаккха хӀоккхахь дуьйцург иза ду цо, шалха къамелаш дойла ма яц. Ша-шен дуьхь-дуьхьал къамелаш дойла ма яц Ӏелам стаг. ТӀаккха иза ду хӀоккхахь кхо дуьйцург олий, иштта чучча дуьгуш ду иза. ХӀара хӀума, хӀара Ӏилман кху кепара иза ша иза кегам далуш дац, ша иза кега муха до? И Ӏелам стаг цундела цу хӀуманна оьшуш ву хьуна. Цу Ӏелам стагана хьалха хьо охьахаар, цигара и Ӏилма схьаэцар, хӀара ду и бахьана. Хьуна хьо жайна деша охьахиъча, мел чӀогӀа говза Ӏарбо мотт буьйцуш хьо хиларх, мел чӀогӀа хьоьга шера жайна деша луш хьоьга хиларх, хьоьга хӀара кху хӀуманаш кега а ца дало. А хьуна иза кега даларан хӀун дуьйцу, хьуна уьш кего дезий ца хаьа. Хьуна уьш кего дезий ца хаьа уьш. Цундела ду хӀара вайна юкъахь долуш долу хӀара питанаш. И кего дезий а ца хаарна дера. И кего дезий ахь билгалдича, хьох кхечу стаг а ца хуьлу цундела. Хьох кхечу стаг а ца хуьлу, ахь уьш кего дезий билгалдаьккхича. ТӀаккха олу хьуна до. ХӀа, уьш, хьо санначара Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀабан тӀекхоьллина харцо ю иза. Бехказло луш долу цуьнан къамелаш ахь схьадалийча. Ва муха Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб тӀекхоьллина бехказло аьлча харцо? Цуьнан тӀекхоьллина харцо, хьо санначара тӀекхоьллина. ТӀаккха изза баккха до кхечара, АллахӀ стигалахь хилар, ахь хьалха жайнаш чуьра дийцича, цара олу иза. А иштта хьо санначара цу хьенех Ӏелам стагана тӀекхоьллина, цу имаман тӀекхоьллина харцо ю иза. Цо аьлла дац иза. ТӀаккха хӀораммо ша реза воцучун олуш ду-кх иза. Ша реза воцург ма нисделлехь, иза хӀокхунна тӀекхоьллина харцо ю хӀокхо бохуш дац иза. Ва тӀаккха хӀара жайна ма ду вай дӀакхосса дезаш. ХӀокху жайни тӀехь ма яй, хӀокху тӀехь ма, хӀара йоцург а кхийхир ма яй харцонаш тӀаккха. ТӀаккха вайна дӀадахана долу жайнаш цхьаллиг цхьаъ, тахана дийна волчу Ӏелам стаге-м хоттур ду вай хӀара ахь бохуш дуй аьлла. А беллачеран цхьаллиг цхьа жайнах вайн тешам бац-кх. И вай белла болу берриге, и вай, и архив олу цунах, ерриге дӀакхосса езаш ю-кх. Эррин нехаш ю-кх уьш ерриге. Иштта дуьйцуш делахь. ХӀораммо шен ца дезарг ма нисделлехь, хьо санначо тӀекхоьллина харцо ю иза олу. Вай леш хӀокхахь бехказло нисъелча, бехказло яц бохучара, хӀокхахь бехказло ю ма боху Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб аьлча, дӀавале хьо санначара, цунна тӀекхоьллина харцо ю иза. Ва цуьнан жайни чохь ма боху цо иза. ХӀан, и хьо санначара тӀекхоьллина ю. Билгалдаккха хӀара Ӏилманца, хӀан, иштта харцо ю иза. Нах дика ду, хьо дог дехьаволу, Дела стигалахь, АллахӀ куьцош дуьйцучехь. АллахӀ стигалахь хилар иштта хьалха гӀерташ, Ӏелам стаг а дешнаш далийча, цу хӀуманна реза боцучара цара а бо иза. ХӀан, я хьо санначара тӀекхойкху харцо ю. ХӀара хетарехь, шуна юкъахь гинарш хир бу-кх хӀара, нис йоьцуш нисделла. Церан яздина йозанаш цара суна, цхьацца шийна хӀума бух яздина, шинций долуш хила дийш ду-кх йозанаш. Кхетий, иштта лелаш ду хӀара хӀуманаш. И Ӏилман агӀо ахь ца кегийча хуьлуш дерш ду уьш. Ӏилман агӀо йитина ахь кегийча, хьайгара ахь хьо кего воьлча, тӀаккха хуьлуш дерш ду уьш. Хьо кхета воьлча, и хуьлу цунах. ТӀаккха ахьа Ӏилман некъаца, цу Ӏелам нахера Ӏилма ахь схьаоьцучу хенахь, и шайна доьшуш хенахь цо хьуна билгалдо. ХӀокхахь дерг хьадисах далахь, Ӏелам стаг дашах далахь иза, хӀокхахь цо иштта бах далахь, догахь вуьшта аьлла, тӀаккха хӀорш чучча иштта дахийта деза, хӀокхунна ара ас сайна хазахетарна тӀера догӀуш дац Ӏелам нехан къамел ду хӀара иштта. Олий, иштта вовшах тоха дезаш ду иза. Иштта вовшах туху иза хьуна Ӏелам стаг. Ӏелам стага иштта билгалдоккху хьуна иза. Ахьа хьо жайна деша воьлча, хьуна и догахь, и хьадис далахь иза, я и Ӏелам стаг къамел далахь иза, иза кхечхьана дуй я ца хаьа, далахь а, хӀорш нийса чучча дахийта ца хаьа. Хийла, хийла сайн лергашна хезнарг ду-кх суна мутаӀеллимо. МутаӀеллимо деш къамел. ХӀинца, масала, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб боккхахь бехказло луш хилар ду къеггина гуш, а догахь цо бехказло яц бах. Цхьа мелла оьгӀазлонца мутаӀеллимо олуш хезна ву-кх со хийлаза. Иштта меттиг нисъелча, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабаца дац иза цхьа дуккха нислуш долу хӀуманаш ма дай уьш, цу Ӏилмангахь. Иштта цхьа меттиг нисъелча, а суна ца хӀокхо, хӀокхо. ХӀинца и жайна яздина волу Ӏелам стаг ву хӀокхо вуьйцуш верг. ХӀокхо догахь цхьаъ бах, хӀокхахь кхин бах, хӀара муха ду. Цхьа шен дагахь йолу, шен оьгӀазло, я ма-дарра кхуьнан хьокъехь шена ала лууш дерг цхьа ца олуш сеца до, амма цуьнан реза вацарца гуш ду-кх хьуна. Реза шена ца хуьлу-кх иза. Хила дезаш дерг шена реза ца хила везаш вара иза. Шена хӀунда ца хаьа кхунах нийса кхета? Ца хаьа, тӀаккха ша нийса кхета, цхьана Ӏелам стагана хьалха охьахаа везий техьа аьлла. Цунах кхета ца кхета, цуьнан ойла а ца йо. Ойла ерриге а цуьнан бехк хуьлуьйту цо иза. И жайна яздинчун бехк. ХӀокхо хӀокхахь цхьаъ бах, догахь кхин бах, хӀокхунах муха кхета веза? Цунах кхета, нийса шен кхета ма везара кхета веза. Кхета хуучарна цунах кхета хала а дац. Амма кхета ца хууш вале, кхета хьайна ца Ӏамийна волу, хьуна ду и хала, хьо ву бехке верг а, цунах ца кхета стаг. Иштта цундела коьрта хӀума ду иза. И Ӏилма ахь шен нийса эца дезачера схьа ца эцча, иштта кегош ду и дерриге а, и питанаш. Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бехказло ца ло бохучара мича тӀера, мича тӀера? И догахь цо ца ло аьлла долу меттигаш схьа а лаьцна. Ва тӀаккха догахь цо бехказло ю бохучун хӀун до вай, хӀокху къамелашна хӀун до вай? ХӀан, уьш тӀаккха къайлакхехьа, уьш я хьо санначо кхоьллина харцо ю уьш. Кхетий, хӀара Ӏилман некъ бу хӀара. Ӏилма мичахь ду? ХӀара я иштта цхьана агӀор олу хьуна, а хьо санначо кхоьллина харцо ю иза. А вукху агӀор цхьа кхиниг хьан вогӀу хьуна, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаби нукаш олий. Масалин боху вай хӀара, деккъа цхьа Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаби дац хиллачарна тӀехь масалин боху вай. А вуьшта иштта кхечарна, а, хӀара чӀогӀа ца кхетта цо бохучух. ХӀара нук хилча. Вай нук валахь, и правнук валахь, и цо Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб дина долу къамел, хӀара цунна а хьуна а цхьатерра ду. И хӀун дина чӀогӀа кхета веза, и цуьнан нук вара аьлла цо, хӀун чу диллина цуьнан ша дӀавоьдучу хенахь? Шен эс буха дитина дӀавахана иза, хӀара эс леладелаш аьлла. ХӀара эс карахь дерг, я хӀара эс чу диллинарг, хӀара нийсо кхетар ву шуна ас дийцинчух аьлла. И Ӏилма цо дина долу къамел, цо охьадиллина, цо яздина жайна. И дерриге хьуна, и цу правнукна, цу нукна, массарна а кху дуьнен тӀехь, массарна а цхьа бос ду иза. Ӏилман царна билгалдаккха хӀара. Ӏилман некъ бу. Хьайнехан правнуко иштта бах бохуш дерг. И Ӏилман некъ бу. Ва тӀаккха, масала, и иштта далахь, вай дӀадоьлху Нухь-пайхамар кӀанте ладугӀу вай. Нухь-пайхамар кӀанте ладогӀий, дустий вай Нухь-пайхамар хӀун дуьйцуш хилла, я цуьнан хӀун некъ хилла? Керстаналла дина волу, Нухьаца ийман ца диллина волу, цуьнан кӀант нийсо волий кхетар вац Нухь-пайхамарах. И цо ийман дилла дезаш хиллехьарий, Нухь-пайхамар дуьйцуш дерг ийман диллар, АллахӀаца ийман дилла дезаш хиллехьарий, Нухь-пайхамар кӀант ийман диллина хир дацара тӀаккха? Иза волий кхетар вац цунах, иза нийсо кхетар вац шен дех, ша да, шен дас дуьйцучух. Дацара, масала, ала тарло хӀокхахь, дацара Нухь-пайхамар дуьйцург и вай дуьйцуш долу АллахӀах тешар, и ма дацара цо дуьйцуш дерг. И иштта хиллехьара, Нухь-пайхамар кӀанта ийман диллина хир ма дара. И цуьнан кӀант ма ву, иза уггар дика кхетар ма ву шен дех, шен дас хӀун дийцина, цуьнан уггар дика хуур ма ду. ТӀаккха цо ийман ма ца диллина цо аша вуьйцуш волу АллахӀаца, масала. Нухь-пайхамар дуьйцуш дерг и АллахӀаца ийман диллар хиллехьара, цо диллина хир дара. Цо дилла ма ца диллина, цундела Нухь-пайхамар дуьйцуш дерг и ма дац. Цхьа кхин хӀума дара иза, цо дийцинарг. АллахӀах хоттаделла хӀума дацара иза, АллахӀаца ийман дилла дезаш хӀума дацара иза. Дийца ца тарло. И дийцинчуьнга хьан дийца хӀума хир дац, и ма хаьа суна. ХӀинца хӀокху кепара и душ далахьа, и къамел деш волчуьнга хьан дуьхьал даккха хӀума хир дац. Иза дац хӀокхахь дуьйцуш дерг, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаби нукко хӀара бахий, правнукко кхин бахий бохуш дерг. Иза дац. Ӏилма деза, Ӏилма мичахь ду? Охьадоьшу хьуна жайна, цхьана юьххьера чаккхене кхаччалц. ХӀокху хьенехан внуко хӀара бах, минехан правнуко важа бах. Вай жайна соьга деша ло. И Ӏилма дац. И цу Ӏилман юкъара цара бохуш дерг схьаэцна, хӀара хьайн къамел царний, хӀара охьадиллар, хӀара билгалдаккхар, хӀара вовшах хӀоттар, хӀара дуьхьал къамел дечуьнга дуьхьал билгалдан хьан хӀума хилар, и ду Ӏилма. Ахь цхьаммо яздина долу, хьенехо хӀара бах, минехо важа бах бохуш яздина долу жайна кехат дӀа а луьйш, ахь декъа цу тӀера охьадешар. И жайна массарна а ду иза. Аса интернет чуьра чу даккхало иза хӀинца массаьрга а, карахь доцчуьнга а. И Ӏилма дац. ХӀума къовсуш некъ бац иза. ХӀара ду-кх дерриге а вайна юкъахь лелаш долу питана цундела. Цундела чӀогӀа дика кхета дезаш дерг. ХӀара санна долу меттигаш чӀогӀа доккха масал ду вайна. ХӀораза а вай билгал а дохуш, и дакъа дезаш ду хӀара чӀогӀа лазаме а долун дела. Ца кхетало хьо, кхета йиш яц хьо аятах, я хьадисах, я Ӏелам стеган къамелах, оцу цхьана меттехь хьо тӀе ма Ӏоттавеллехь, хӀокху аято хӀара бах, хӀара хӀума тӀаккха иштта хила дезаш ду. Нийса дац. ХӀокху хьадисо иштта бах, тӀаккха хӀара хӀума иштта ду. Нийса дац. ХӀокху Ӏелам стаго иштта бах, хӀара хӀума тӀаккха иштта ду. Нийса дац. Иштта беш бац и сацамаш. Кху хьокъехь кхин цхьа аят дуй, цхьа хьадис дуй? Масала, цхьа хьукм вай дуьйцуш делахь. Кху хьокъехь долу дерриге аят, хьадис вовшах а тоьхна дуй, кху хьокъехь кхин аят, хьадис ду? Уьш дерриге вовшах а тоьхна, хӀинца чучу дахийта дезаш ду уьш. ХӀинца дӀанисдан дезаш ду хӀорш цхьаьна. Уьш дӀанисдаре цхьа-цхьанхьа тасалуш меттиг хуьлу, кубик чу ца хоьуш меттиг хуьлу. Цуьнан шен бакъонаш ю, цу дино охьаяьккхина усул фикъхангахь, хьадисангахь, кхидолчунгахь шен бакъонаш ю. И бакъонаш хьакар ю, цу бакъонашца чу нислуш ю, и чу ца нислуш ю кубика. Иштта, тӀаккха хӀокху дерриге хьадисах, аятах хьуна билгал долуш дерг цхьа хьукам хуьлу, ши къамел ца хуьлу хьан цигахь. Къайлакхехьа дезаш ца хуьлу хьан хӀокху хьадисехь дерг нахана дийца а дуьйцуш, важа хьадис хӀокхарна ма довза хьаракх бохуш. Важа аят кхарна ма хаза хьаракх бохуш, хӀума къайлакхехьа дезаш ца хуьлу хьан. Изза Ӏилманех къамел тӀе ваьлча а, хӀара хӀума иштта бахахь, кху хьокъехь кхин хӀун боху оцу Ӏелам стага? Кхин кхечу шен дисина жайнашкахь хӀун боху цо? Дерриге вовшах тоьхна. ХӀара дерриге цхьатерра дуй къамел дуй? Ду, чекхдаьлла. Даций, дуьхь-дуьхьал догӀуш хетий? ТӀаккха дӀанисдан дезаш ду, дуьхь-дуьхьал хила йиш ма яц, дӀанисдан дезаш ду. Муха дӀанисдо? Иштта цунна юха шен бакъонаш ю цу шарӀангахь, и дӀанисдаран. Уьш хӀора кубик шен-шен метте чу хаало, шен бакъонаш ю. ТӀаккха хьан схьадаьлла долу хьукма цхьаъ хуьлу, тӀаккха ахь бина болу сацам цхьаъ хуьлу. И ду Ӏилма. И вайгахь доцуш дерг ду. И вайна юкъахь лелаш доцург ду. Цхьа жайни мохь бешчхьана, аят, хьадис далийчхьана, я хьенех вара аьлла, минех важа аьлла хьан дийцчхьана, и Ӏилма ду моьттуш нах Ӏехало цу хӀуманах. Ӏилма хӀара тайпа йолу меттигаш, уьш вовшах хӀиттар, уьш дӀанисъяр, уьш нийса лелаяр, хӀокху хӀуманашкахь питанаш чу ца эгар, хӀокху хӀуманашкахь ког ца шаршар. ХӀара дерриге а, ахь Ӏилма схьаэцчий бен хуьлуш дац иза. Хьо охьахиъна мел дукха когаш хьекхар хуьлуш дац иза. Схьаэца дезаш ду и Ӏилма цхьанхьара. Хьан хьекъалх доьзна, хьан говзаллах доьзна а дац иза. Ӏилманах доьзна ду иза. Цу Ӏилман шен некъаш ду уьш. ТӀаккха хӀокху ахь дуьйцучух дерригенах а довза а ца довзуш болу нах кхета а ца ло-кх хьоьга. Иштта хӀуманаш хила дезий ца хууш болу нах. ХӀан, лахьа ца лахьа правнукан воли ма хаьий хьуначул а. ТӀаккха догахь кхечара баккха. Имам Музанин воли ма хаьий хьуначул а, имам ШафиӀис аьлла. Масала. Иштта кега доккха тӀаккха хьайн ма тов. Хьайнехан хьуначул воли хаьа, минехан вукхунчул воли хаьа. ДӀакега доккха хьайна луъу чӀагӀор. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь муьлххачуьнга шена дезаш долу хӀума дуй, цу Ӏилман юкъахь схьакаро аьтто хуьлу-кх. Цундела и аьттонаш бух тахана берг. Шена луъу чӀагӀор, корта а ластабой, бӀаьргаш къоле дика корта кега а бой, ласта а бой, я муха хир дара? ХӀинца бӀаьргаш шен хьабелча дуьххьара тӀе Ӏоттаделла долчу хӀуманна. Дуьххьара шен бӀаьргашна схьагина долу хӀума, хӀара хӀума иштта хуьлуьйту-кх ас иза. Дика ду, иштта-м хуьлуьйту, хьайна и иштта ду аьлла дийца хӀума дуй хьан? Цхьаллиг цхьа хала хӀума дац, дукха сиха схьакарор ду вайна иштта ду аьлла дийца хӀума. Амма муха, мичара карор ду? Ӏилманций, Ӏилманца-м карор дац, иштта кегор ду-кх вай. ХӀокхунна хьуначул воли хаьий, цунна хьуна дехьарчул дика хаьий, хӀокхахь хӀара бахий, вукхахь кхин дай, хӀара дан ма дай, важа къайла хьуш ма дай бохуш, хьай, дӀакегор ду-кх ахь. ХӀокху дуьнен чохь хьайна дезаш долу хӀума дац, цу муьлххачу хӀуманна хьокъехь хӀара хӀума иштта ду аьлла, хьуна дало дийцо хӀума хьуна карадийр ду-кх хьуна, шеко а йоцуш. И иштта карош хилар дац хӀара тахана дӀадоьлхуш долу питанаш дерриге а. Вайна юкъахь лаьтташ долу питанаш эр дац и дерриге а. Ӏилман новкъахь мичахь, мичахь Ӏилман новкъаца дуьстина, хӀун ду хӀокху юкъахь лелаш дерг? Ахь теллича, цхьаллиг цхьа хӀума дац, я цу тайпа хаттар дича хьуна дала жоп дац. Амма лелаш а инзаре даккхий питанаш ду. Цундела сихвала везаш ца хилар ду довза дезарг. Сихвала ца везар. Аят далахь, хьадис далахь, Ӏелам стеган къамел далахь, айхьа дӀа ма дисшина, хьайна цхьана тӀе ма Ӏоттавеллехь, тахана чӀогӀа атта ду и тӀе Ӏоттавала, тахана верриге Ӏелам стаг хилла интернет чу вахийна. Интернет дӀахадахь, телефон зарядка дӀаялахь, тӀаккха-м пал хир бу. А вуьшта и ши хӀума лаьтташ мел ду, верриге Ӏелам стаг ву. Юьхь-дуьхьал къамел дан вац, аца шен, хьан бохуш, я цхьа дуьйцуш, я сиха ша гоглига а хоттуш, хьуна дуьхьал дала жоьпаш, дало аяташ, хьадисаш долуш шорта бу. Верриге Ӏелам стаг хилла тахана. ТӀаккха и цу кепара и сацамаш беш ца хилар ду нийса кхета везаш верг, Делах кхоьруш верг. Цу Ӏилман юкъахь кегарш ша ца кего, питанаш ца кего. и Делан динах долу хӀуманаш шегара бахьана ца хӀотта уьш галдеха, Делах кхера везаш дерг ду. Аят, хьадис, Ӏелам стаг, дош гина, хьо цхьа сацам бале хьалха, кху хьокъехь кхин хӀума дуй теша ванах, ладогӀа дезаш ду. Кху хьокъехь кхин хӀума дуй хӀара хӀума иштта ду аьлла ас цкъа сацам бале хьалха деана. Ховш-ховший чу-чу дахийтина, кхунах лууш дерг, хӀара иштта со ма-кхеттара, иштта нийса дуй хӀара? И ду хьажа везаш дерг. И цхьаъ дара. ШолгӀа агӀо аьлча, и таллам бар мутаӀаллим валахь, таллам бар элира-кх вай. И таллам барана юха а ю шен бакъонаш. И таллам бечу юкъахь хьуна хийла хӀуманаш дагадогӀур ду, ойла кхоллалур ю, хӀан, хӀара-м тӀаккха иштта ма хуьлу аьлла. ХӀара хӀума-м тӀаккха иштта ма хуьлу аьлла, хьан хийла ойла кхоллалур ю. Делахь, и кхоллаелла йолу ойла, иза хьоьгара хьайгара и ойла яра аьлла, цунна тӀетовжа йиш яц хьан. И хьан кхоллаелла йолу ойла юха а цу Ӏилманга йилла езаш ю, хӀара иштта ду аьлла, айса цкъа сацам бале хьалха, цу Ӏилманга йилла езаш ю. ХӀара иштта кхин цхьаммо бохий теша аьлла. ХӀара сан кхоллаелла, хӀара ойла хӀокхахь сан хӀара далил ду, бац, иштта сацамаш беш бац. ХӀара сан кхоллаелла йолу ойла цхьаммо бохий хӀара иштта аьлла. Хьовсалаш, чӀогӀа дика масал нисделла суна, нис вай хӀокху дарсан хӀара толлуш волуша тахана. Иза хӀинца. Вай тӀехь билгал дан дезаш дара хӀара, цунах дерг вай тӀехь дуьйцур ду. Делахь хӀинца масаллина и сайн нисделларг хьахдо ас. ХӀара дӀавуьжуш хьалагӀоттуш деш долу доӀа. Иза маца дӀавуьжуш хьалагӀоттуш дан дезаш ду? Дийнахь вуьжча а ду, я декъа буьйсанна вуьжучу хенахь бен дац. Иштта хьалагӀоттуш дерг а буьйсанна вижинчуьра самаваьлча ду, я дийнахь вижинчуьра самаваьлча а ду, хаттар ду-кх. ТӀаккха цу хьокъехь къамел карадо суна Ӏелам стеган, цу хьокъехь шиъ хьежам бу олий. ТӀаккха айса теллина кегийначу юкъахь суна и хьежам кхааннах тарбелла. Делахь цхьана Ӏелам стага аьлла дешнаш ца карийна-кх суна, цу хьокъехь кхо хьежам бу аьлла. Суна карийна долу дешнаш ши хьежам бу цу хьокъехь аьлла карийна-кх. Амма юха дӀа кего воьлча, билггал гуш ду суна цу хьокъехь кхо хьежам хилар. ТӀаккха сайна и схьаязочу хенахь, хӀара хьалхара хьежам бу, хӀара шолгӀа хьежам бу аьлла, сайн схьаязочу хенахь, и схьаязо со тӀе кхачале, коьртачохь ойла ю суна, хӀокхахь кхоалгӀа хьежам бу аьлла тӀетуху айса аьлла. И буй, и билггал гуш ду суна, кхоалгӀа хьежам буй. Делахь кхин цхьанна Ӏелам стага цу хьокъехь кхо хьежам бу аьлла дешнаш ца го суна, а гуш дерг ши хьежам бу аьлла го. И ши хьежам бу аьлла ца гинехьара, атта хир дара суна кхо хьежам бу аьлла. Амма ши хьежам бу цхьана Ӏелам стага аьлла хилча, унах цо ши хьежам бу ма бахий. Цигахь кхоъ хиллехьара, тӀаккха кхо хьежам бу эр ма дара цо. А цо ши хьежам бу бах тӀаккха. А цунна гӀехь дуьхьало ю суна еш ерг, делахь коьртачохь ойла еш ву со, хӀинца со и ши хьежам схьаяздина ваьлча, кхоалгӀа хьежам бу, и иштта бу аьлла дӀаяздо айса аьлла. ТӀаккха юха коьртачу ойла йо суна, иштта бу ас муха олу, ши хьежам бу догахь, ши хьежам бу аьлла карийна суна хилча. Кхоъ балахьара, кхо хьежам бу эр ма дарий, аьлла, и коьрта чу хьуьжу, тӀаккха коьртачохь ойла кхоллало суна, сайн дӀайоьззош еш йолу ойланаш ю сан. И кхо хьежам бу ала а мегар ду, я хӀара кхоалгӀа хьежам бу ала а мегар ду аьлла, иштта и дешнаш аьлла, балор бу ас кхоалгӀа хьежам аьлла. КхоалгӀа хьежам а, хӀара кхоалгӀа хьежам бу ала а мегар ду аьлла, иштта. Цу кепара эр ду ас кхо хьежам бу ца олуш. Аьлла, и ойла хӀу сан. ТӀаккха а са ца тоьу суна. ТӀаккха сан и ши хьежам дӀаяздина ваьлча, кхин а талла вуллакх со, кхин хӀума карор дарий теша. ДӀаталла ваьлча, и ши хьежам бу аьлла волу Ӏелам стаг вац, тамашийна дерг хӀара ма ду. И ши хьежам бу аьллачу Ӏелам стаг, нийса цу Ӏелам стаг схьабала боккху цхьанхьа, кхечхьанхьа, кхоалгӀа хьежам а цу хьокъехь. И хьежам а нийса а муха дели, Делан къинхетамца, нийса хилла йолу ойланца, ойла сан, и кхоалгӀа хьежам аса балочу хенахь муха ду, цунах къаста тафсил. ХӀокхахь иштта хир ду, вукхахь вуьшта хир ду аьлла, шиъ и хьежам цхьаьна тухуш болу хьежам. Иштта аьлла, и ас тӀехь ю сан ойла. И кхоалгӀа хьежам бу аьлла, сан кхоллаеллачу хенахь, кхоалгӀа хьежам бу ала мегар ду кхузахь олучу хенахь, и тафсилега дан ма ду кхузахь аьлла, и билггал ган ма гина суна и хилар Ӏеламнаха бохуш хилар. ТӀаккха нийса цу Ӏелам стаг цхьана кхечхьана шен къамелехь схьадала доккху. И кхоалгӀа хьежам а балабо, ши хьежам бен бац аьлла волу. КхоалгӀа хьежам а балабо, и кхоалгӀа хьежам, и сан ойланца ма-хиллара, тафсил ю цигахь аьлла балабо. Ала гӀертарг хӀун ду? ХӀара масал дара, ала гӀертарг, сайн цхьа а шеко йоцуш, кхоллаелла сайн ойла, кхо хьежам ванах бан ма бу кхузахь аьлла. Амма хӀара цхьана тӀетовжуш Ӏелам стеган къамел хила дезаш ду суна кхузахь. ХӀара сайгара хила йиш яц хӀорш. Суна иштта гинарг, иза дукха хьолахь харц дерг хила мега. Дукха хила мегаш дерг и харц хилар ду, гӀалат валар ду. Я и ца хилча, Я и мел чӀогӀа нийса нислахь а, мел чӀогӀа и нийса нислахь а, дац цу Ӏилман юкъе шега-шегара хӀуманаш юкъадетташ. ХӀораммо шен-шен хетта-хеттарш цу юкъадетташ хилча, хӀара дукха кегаделла хир дара, хӀара вай кхаьчна хир дацара хӀара дин. Цундела Ӏелам наха дукха леррина лардеш схьадеана ду иза. Мел чӀогӀа хьан и сацам хьан хиларх, и хьан хила болу сацам, кху кепара цхьана Ӏелам стага аьллий хӀара? Аьллехь, и Ӏилман некъ бу, ца аьллехь, хӀара когаш буху дилла дезаш къамел ду. Шегара хӀуманаш кегош дац, цундела шайхо чӀогӀа дарсехь тхуна тӀе тидам бохуьйтуш, чӀогӀа тхуна чудуьллуш хила долу хӀума а дара иза. Хийла дарсехь шайхаца цхьана хаттарехь, и Ӏамош, мутаӀеллимаш Ӏамош шайхо шен-шен хьежам буьйцуьйтуш, ахь хӀун олу, ахь хӀун олу, иштта болх бо-кх шайхо. ТӀаккха, я олуш дерг, хьайн цхьа тӀекӀалваьлла ойла йина, хьайн хетарг. Цу кепара хетарг дац и олуш дерг, хьайн хетарг ду хьан олуш дерг, нах цу хетаран цхьа тӀетовжийла хила еза-кх хьан. ТӀаккха хийла дарсехь нисло цхьаццаммо и шена декъа хетарг олий. И декъа хетарг аьлча, аса Ӏилман юкъара доцуш долу хетарг цхьаммо аьлча, шайхо деш долу хаттар дара: «هل لك من سلف؟» олий. Кхин цхьаммо аьлла тӀетовжийла юй хьан цу къамелан олий. Аят, хьадис дала дийца боху хӀокхахь. ХӀокхахь бохуш дерг, хӀара ахь аьлларг, кхин цхьана Ӏелам стага аьллий цхьаьна бохуш тӀера бохуш ду, я декъа хьуна хеташ ду хӀара? Декъа суна хеташ, тӀаккха хьайн хетарг хьоьга дуьтур ду вай, вайна Ӏилман хетарг ду вай дуьйцург. Дукхаза шайхи дарсехь нислуш дерг дара. Шайхо чудилла тхуна Ӏамош дерг дара иза. «هل لك من سلف؟» Цхьаммо аьллий хӀара ахь деш долу къамел? Цхьана Ӏелам стага хӀара иштта ду аьлла, валло цхьа Ӏелам стаг вуй хьан? Мел дукха цакхетамаш, мел дукха питанаш дӀадохур дара. Аса кхетамо дарий? И кхетам вай ларбеш далахьарий. И Ӏилман кхетам бу. А вай кегош дерш Ӏилман гӀуллакхаш дац, вайна юкъахь лелаш дерш. Цундела и кхетам а вайна юкъахь бац. Цундела питанаш вайна юкъахь лаггалц ду. ДӀабоху са дукха даллал ду. Иштта ду хьал. И Ӏилман къел ю, иза ю вайгахь ерг. Жайна дешарий, Ӏарбо йоза хаарий, чу жайнаш дӀадоттарий, цунах къел яц. Ӏилман къел ю. Ай, Ӏилма хӀун ду кхеташ адам, цунах а ю къел. Цунах хӀун ду, Ӏилма хӀун ду, и стенах олу кхеташ адам чӀогӀа кӀезиг ду. Цундела Ӏеха а ло и нах а, Ӏеха а бо и нах а, питанаш цундела дӀалела. Нахана мукъана хууш далахьара, кху тайпа цу Ӏилман я бакъонаш, я и Ӏилма дерг доцург къасто, я къасто дезий, цхьа Ӏарбо маттахь цхьа дийца цхьа охьа ма хиънехь, и Ӏилма ду моьтту. Цо я цхьаммо цунах лаьцна ала дезаш а дац, и Ӏелам стаг ву, я и дешна стаг ву, я иза мутаӀеллим ву, цхьаммо ала ца деза. Мелхачунна коьрта чохь кхоллалуш ерг, и Ӏарбо мотт буьйцуш ма хиллехь, иза Ӏелам стаг ву. Иштта кхоллало нехан ойла. Цундела вайна гуш лаьтташ долу питанаш лела-кх вайна юкъахь шортта. Ӏилман некъ, цу Ӏилмангахь хьол хьалха дӀавахана цхьаммо аьлла доцург ахь керла юкъа дохуш дац. Дохуш дац уьш хьайгара юкъа. Кхетий, хӀара кхетам вайна, цу Ӏилман и кхетам вайна юкъахь нисбелла балахьара, мел дукха и харц тохкуш йолу цӀераш, мича Ӏилман тӀера, муьлха Ӏелам стага аьллачу тӀера дуьйцуш ду ахь хӀара? Мича тӀера бохуш ду? И кхайкхош йолу, эш тӀеэцна йолу цӀераш, и мурджиъхо, я и иштта кхидӀа мел ду иза? Мичахь, муьлха ву хьан тӀетовжийла? Хьан аьлла, муьлха Ӏелам стаг? Цхьа а меттиг бац. Цхьаллиг цхьа меттиг бац. Цундела хьайна хеттарг, хьайна луъург дӀадуьйцу-кх ахь. Башхалла дӀаяц, хьайна луъург дӀадуьйцу-кх ахь. Хьо къобалвеш, ахь дуьйцург Ӏилма хеташ, и доккха Ӏелам стаг хеташ, дӀаладоьгӀур ду хьоьга наха. И ду вайна юкъахь лаьтташ долу питана. Ткъа цу хӀуманна, масалан, хӀинца шайхаца цхьана хӀуманна тӀехуучу хенахь, хӀинца машен хир ю-кх иза, я кема, я кхин муьлхха а хӀуманна тӀехуучу хенахь деш долу доӀа дуй, цу хьокъехь дукха деха яздина. Дукха деха бохург ду, и деха аьлча-м, дукха деха аьлча-м хьуна цхьа гуттар кхин сурт кхолладала тарло, делахь цу тӀехь хьегна долчу къане хьаьжча деха ду-кх иза, цхьа кехат дуьззина къамел и хилча. Цхьа кехат дуьззина, сайн вовшах диттина. И цу хьокъехь долу дукха ваьллина со инзаре, и толлуш, и бес-бесара цу хьадисан некъаш, бес-бесара цу хьадисан агӀонаш схьагулъеш, и хӀора агӀонехь бес-бесара аьлларш уьш вовшах детташ, инзаре корта хьовсабо цу хӀумано, инзаре жайнаш чухула чекхвала деза хьан. ХӀинца тӀаккха дерриге вовшах тоьхна, дерриге нах хуьлуш болу сацам, хӀара иштта буй, хӀара хӀокхара хӀокху кхаччалц дӀадеша дезаш, нислой иза аьлла, и сацам бу сан цунах хилла. ТӀаккха хьадисаш бух боцуш дерш юкъа а ца далийна, уьш юьстах даьхна, иштта деккъа бух болчу хьадисашна тӀехь дина. И кехат яздина, цу сурт даьккхина, шайхе дӀатесна ду сан иза. ХӀинца хӀара сан болх, хӀара сан сацам, хӀара таллам муха бу, хьажахьа аьлла, шайхо жоп далаза лаьтташ. А уьш соьга диллахь, со цигахь сан ала ма дац, сан дуьйцу. Цундела и дуьллуш дац соьга. Иза Ӏилманга дилла дезаш ду. ХӀара кху кепара цхьаммо, кху кепара бо яра сацам. Цхьана а кепара ца карабо суна иза. Жайнаш чухула лехахь, цхьана а меттехь ца карабо суна иза. ТӀаккха цу Ӏилма стага хӀун олу кхунах? Цуьнга дӀабоуьйту ас, хӀунда аьлча хьадисаш билггал долуш ду. ТӀаккха уьш муха лело деза ас, муха дерриге цхьаьна хӀотта деза ас? Жайнаш чохь вуьшта хьо хьаьжча, цхьана жайни чохь цхьана кепара карадо хьуна, и доӀа вукху жайнахь кхечу кепара, вукху кхечу кепара, бес-бесара далош лелош карадо. Амма дерриге цхьаьна тоьхна ца карадо суна. ТӀаккха ас дерриге цхьаьна тухий, дерриге цуьнан цхьаьна тохаран хьадисаш, шен муьлха жайни чуьра ду, муьлха лоьмарш ду, уьш ша дерриге цхьаьна тухий, дӀа вовшах туху ас иза. Делахь, хӀара ас иштта вовшах тоьхнера аьлла, ас и сацам ца бо нахана юкъа, и сацам ца буьллу. ХӀара иштта ду шуна олий. Цкъа Ӏилманах чекхдоккху. ХӀара иштта юкъаделла мегар долуш дуй хӀара олий. ХӀара и ду цу Ӏилман юкъахь лардан дезаш дерг. И таллам ахь, хӀокхахь, цу хьокъехь мел долу хьадис, аят вовшах тоьхна и вай буьйцуш болу, и таллам ахь бича, и хьайгара беш бац тӀаккха и сацам. И ахь бина болу сацам цхьана а Ӏилма стаг бохуш дуй иштта цу тайпа дерг. Цхьана а Ӏилма стаг тӀечӀагӀбиний и сацам. Цига дилла дезаш ду иза юха. Шайх Ӏусаймин. Шайх Ӏусаймин, воккха Ӏилма стаг, кху заман имам. ТӀохура масийттаза дийцина вай, масаллин. Маьхьсий тӀехула масх дар дуьйцуш, цхьа жима жайна ду цуьнан яздина. Цу жайни чохь ас цхьацца дуккха шераш хьалха дешна ас, хӀинца муьлхачу хьокъехь дара дага ца догӀу суна. Цу маьхьсий масх дар хьокъехь цхьана хӀуманна тӀехь цхьа паза дӀаяьккхина тӀе йо, цу юкъара цхьана хӀуманна хьокъехь. Иштта бес-бесара хьежамаш схьабалабо шайхо. Иштта, иштта, иштта. Ткъа шена воле хеташ болу хьежам, боху шайх Ӏусаймин, цхьа гуттар а кхиниг балабо цо. Шена хӀара агӀо воле хетар, хӀокху далилашца вай хьовсуш цхьа ша иштта кхета хӀокху балхах. Шена хӀокху агӀор воле хетар хӀара. Делахь, боху шайх Ӏусайминца, ша иштта аьлла сацам ца бо хӀокху гӀуллакхана, цхьана а Ӏилма стага хӀара аьлла шена гина доцун дела. Вай, муха цхьана а Ӏилма стаг? Хьо вац Ӏилма стаг, кху заман имам, ма ахь аьлчхьана чекх ца долу иза? Ца долу, иштта деш дац уьш. Цхьа хьалха дӀабаханчех цхьаъ хила везаш ву хьан тӀетовжа кху хӀуманна. Айхьа керла юкъадогӀуш дац уьш, айхьа керла кегош дац уьш. До цхьа керла вай замангахь доьжна долчу хӀуманна хьокъехь бен. ТӀаккха боху шайх Ӏусаймин: хьанна хаьа ша тӀекхачаза шена газза мел хила тарло? Цхьацца жайнеш чохь, хьалхалера жайнеш чохь, мазхӀабашкара. Цхьана миччахьана а ша веллачул тӀаьхьа хенан йохалла, миччахьана а цхьана. Цхьана кхечу Ӏилма стага шел хьалхарчех цхьана аьлла шуна карадой, хӀара хӀинца ша бохуш дерг. ТӀаккха ша и боху шуна. ТӀаккха ша хӀара шен хьежам иштта хир бу шуна тӀаккха. Цкъачу ден шен хьежам вуьшта бу шуна, амма кхечу Ӏилма стага, соьл хьалха кхечу Ӏилма стага хӀара хӀинца ас суна хила лууш ма-хиллара и бохуш шуна карадой, тӀаккха шен хьежам хӀинца хӀара иштта хир бу шуна боху. Ойла е аша цу къамелан. Муха лардеш ду и Ӏилма? Муха хӀума ду и Ӏилма? Муха хӀума ду цу Ӏилман юкъахьа хьайгара сацамаш бар бохуш дерг? Муха ду? Ойла е аша цу хӀуман. И ду Ӏилма. Иштта шен низам ду цуьнан. Иштта шен бакъонаш ю цу Ӏилман. Иштта лардеш схьадеана ду иза, иштта лардеш ца деанехь, и кхаьчна а хир дацара вайга. ХӀара цундела чӀогӀа вай кхета коьрта долу гӀуллакх дара. ЧӀогӀа дуккха питана юкъара вай арадоккхур долу, дуккха питана юкъахь вай кегор доцуш, вай нийса некъ карор болу гӀуллакх ду хӀара вай дуьйцург, кхунах нийса кхетар. Аят, я хьадис, я Ӏилма стеган дешнаш схьа ма гиннехьа, хӀара-м иштта ма хилла аьлла, сацам бан сихлуш вац. Иза Ӏилманга дилла дезаш ду. Цу хьокъехь дерриг, ткъа Ӏилманга диллар хӀун ду? Цу хьокъехь долу дерриге цу гонахьа дерг вовшах а тухий, уьш шаьш чучча дахийтар. Цхьана дуьхьадоьлла догӀуш цхьаъ нислохьа, и хӀинца нийса нисдан, юха а цу Ӏилманца кегадар, и цу Ӏилман бакъонашца, цу Ӏилман баххашца кегош шен беха некъаш бу. Иштта и кегадар. Цунах дерг а схьадаккхар. Ткъа иштта ахь вовшах а тоьхна, и кегочу юкъахь, тӀаккха суна иштта жоп карийра аьлла, да, дац, хьо мила ву? Хьуна иштта жоп кардан. Иштта дерг хуьлуш дац. И иштта, и цу Ӏилманга ахь диллича, и хуьлуш болу сацам, иза хӀара тахана хьоьга дуьххьара кхаьчна ма дац, цу Ӏилмангахь хьал Ӏилма нах, хьол хьалха цхьаммо бина сацам бу иза иштта, бу, чекхдаьлла-кх и тӀаккха. А баций тӀаккха, хӀара хьан хилла сацам, и хьо хьан сацам, хьо волчу Ӏе. Иштта беш бац и сацамаш. И хӀуманаш ду чӀогӀа нийса кхета дезарш. ТӀаккха кхуза хьадисехь: «وضع يده تحت خده», шен бесни бух диллара цо шен куьг аьлларг. Муьлха куьг муьлха бесни бух дилла дезаш ду, иза кхечу хьадисаца, хӀара хьадис кхечанхьа дуьйцучу хенахь билгалделира вайна. Имам Ахьмад шен Муснад чохь: «وضع يده اليمنى», шен аьтту куьг диллара цо, «تحت خده اليمنى», шен аьтту бесни бух аьлла. ХӀара дӀавижа меттаваьлча долу суннат дара. ДӀавижара йиъ агӀонца вижа тарло-кх дӀа. Букъ тӀе, гай тӀе, аьтту агӀор, аьрру агӀор. Ткъа суннатехь дерг аьтту агӀон тӀе вижар ду. Луьра Ӏилманга диллича, тахана цара тӀечӀагӀдеш дерг и аьтту агӀо хилар уггаре гӀоле йолуш йолу агӀо. Аьрру агӀон тӀе хьо вижар чӀогӀа зене ду, къаьсттина дагана. Жимма а дагаца Ӏампал йолчунна иза цхьаммо дийца а ца оьшуш хуур а ду, и зене дуй. Ткъа гай тӀе вижара иза дика зене ду, къаьсттина хьан кийрахь долчу хӀуманна, и хьерегг я пахаш дерг цу агӀонашна. ТӀаккха букъ тӀе вижара иза садеӀаран хала хуьлуш йолу агӀо ю, уггаре хьуна дика йолуш йолу агӀо ю аьтту агӀон тӀе вижар. Иза 1400 шо хьалха вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхинарг ду. Аьтту агӀон тӀе вижар шен аьтто куьг кера юкъа юй, иза шен цу аьтто бесни буха дуьллуш. Иштта дӀавижар и кеп, иза суннатан кеп ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна йолу кеп ю. Кху хьадисехь вайна билгал ма-даллара. Цул тӀаьхьа ша доӀа, ثم يقول, цул тӀаьхьа аларх пайхамаро: «اللهم باسمك أموت وأحيا», аьлла. Иштта кху кепара дара кхуза деана хӀара доӀа. Ткъа хӀара дуккхана девзаш хир ду, я дуккха мо лелош кхечу кепара хила а тарло. Цундела кху доӀанехь деана долу хӀара дешнаш бес-бесара деана ду, бес-бесара кху хьадисана кепехь. «اللهم باسمك», аьлла. ХӀара вайн кху жайни чохь деанарг, Сахьихь Бухари чуьра хьадис дара, 6314-гӀа лоьмарца. «اللهم باسمك», аьлла дӀадолуш. Иштта аьлла мегаш ду. Делахь, оццу Бухари чохьа 6324-гӀа лоьмарца деана, «باسمك اللهم», аьлла. Кхийтирий башхалла? «اللهم باسمك», аьлла а ду, и «باسمك» хьалха а даьккхина, «باسمك اللهم», аьлла а ду. Иштта а, вуьшта а ши дика кепара деана. Ас тӀехь чекх а ца даьлла, кхин кхоалгӀа кеп еана, оццу Бухари чохь, 6312-гӀа лоьмарца. И «اللهم» да доцуш, «باسمك» аьлла дӀадолуш. Цунна хьалха а, тӀехьа а и «اللهم» да доцуш. Деккъа «باسمك» аьлла дӀадолуш. ТӀаккха нийса муьлхарг ду, нийса дерриге ду. ХӀинца кхо кеп ю-кх уьш. «اللهم باسمك» аьлла, я «باسمك اللهم» аьлла, я и «اللهم» да а доцуш, «باسمك» аьлла. Кхо кеп карий вайн. Нийса муьлхарг ду, и кхоъ а ду-кх. Церах муьлхха дерг ахь лелийча, нийса ду, цхьа галдаьлла хӀума дац. Делахь хьайна кхоччуш хилийта, кхоччам хьан вуьшта хир ду, делахь ас дерриге хьадисехь деана долу дешнаш дуй, уьш дерриге лелийнарг хьо хилархьама, и «اللهم» юкъара ца доккхуш лелор ду-кх ахь. «اللهم» юкъара даьккхина ахь лелийча, нийса-м хир ду хьан, амма кхечу хьадисехь и хьахийна долун дела, и юкъара ца доккхуш лелор ду-кх ахь. Хьайна лаахь «اللهم باسمك» олийла ахь, хьайна лаахь «باسمك اللهم» олийла ахь. И ши дош ду-кх ахь дехьа-сехьа кхуш. Башхалла юй, мегаш дуй, мегаш ду, цхьа башхалла яц. Иштта аьлча а, вуьшта аьлча а, и шиъ кеп еана йолуш ю. Дика ду. И цхьаъ дара. Цул тӀаьхьа «باسمك اللهم» дӀадаьлча, я «اللهم باسمك» дӀадаьлча, я «باسمك» дӀадаьлча, кхидӀа «أموت وأحيا» аьлла ду кху жайни чохь вайн деана долу дешнаш. Ткъа иза иштта кху Бухари чохьа кхечхьана, 7394-гӀа лоьмарца, и ши дош иштта дехьа-сехьа кхоьссина деана а ду. Кху жайни чохь муха дара, «أموت وأحيا» аьлла дара. Ткъа вай хӀинца аьлла йолу лоьмарца «أحيا وأموت» аьлла а ду. А нийса муьлхарг ду, шиъ а ду нийса. Иштта ала а мегар ду, вуьшта ала а мегар ду. А дезо муьлхарг ду хӀинца вай хӀокху дийцина дерриге аьлча, дерриге цхьабосса ду. Дерриге вайн ма-гарра, и дерриге и цуьнан кепаша Бухари чуьра ю. Церах муьлхха дерг а лело мегар ду. Нийса цхьа хӀума. И «اللهم» доцуш а ду элира-кх вай. И доцучул а, и ца олуш доьшучул а дезох я волехь хир ду, иза юкъахь долуш ахь дешча. А кхидӀа и дешнаш дехьа-сехьа кхиссар, «باسمك اللهم» олийлахь, я «اللهم باسمك» олийлахь, я «أموت وأحيا» олийлахь, я «أحيا وأموت» олийлахь. И дешнаш дехьа-сехьа кхиссинчарна юкъахь дезох муьлхарг ду бохуш долу хаттарна жоп башхалла яц, дерриге цхьабосса ду. Коьртаниг и дешнаш ахь алар ду. А церах хьалха, тӀехь муьлхарг даьккхина, цо кхин галдоккхуш хӀума дац. И галдоккхуш хӀума дацара иза, и иштта деана ца хилча а, вайна къаьстина хӀокхахь ма иштта деана ду иза. Иштта деана ду иза. Иза дехьа-сехьа кхоьссина хьадисехь ша и деана а ду. Иштта деана ца хилча а алалур дара вайга, я ала йиш яра вай. И дехьа-сехьа кхоссар галдаьлла хӀума дац хьуна аьлла. Амма кху хьадис хьокъехь, я кху доӀан хьокъехь, и дехьа-сехьа кхоьссина ша иштта цу кепара билгал даьккхина долуш, иштта ниса а делла вайна иза. Иштта и дара цу дӀавижар хьокъехь долчу доӀанах доьзнарг. ТӀаккха кху хьадисах дерг хӀинца вай чекх ца даьлла, тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, и цуьнан тӀаьхьара йисина йолу кийсак, и самаваьлча деш долу доӀанах дерг, и дуьйцур ду вай. ТӀаккха. Тахана кху тӀехь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.